Third North East Games jai thakia aji fifth day te Nagaland basketball team aro Nagaland football team bronze medal jitishe. Basketball match te Nagaland pra Assam team ke harai dishe aro football match te Nagaland team pra Arunachal ke harai dishe. IB ground report sabo reporter Atona Lode. Third North East Game tu 18 March pra shuru kuri kena aji final din hoi ase aro itya ekta moikhan ekta interesting game witness kuribo pari ase. Aji Hornbill TV hoile bi Techo College te ahi kena itya bronze position nimite itya kheli kena ahi ase. To apni khan dikha nisna itya moi la piche te Nagaland aro Manipur team itya etu bronze medal nimite itya kheli kena ja ase. Aro itya moi kotha kura homoi etu alag disciplines aro alag games te bi moikhan itya Manipur, Arunachal Pradesh aro Nagaland bi football match itya bronze medal nimite itya kheli ase aro belt wrestling aro archery bi alag location te itya kheli ase. Hornbill TV khan aji yate third position basketball laga match ekta interesting apni khan witness kuribole ase aro cameraman olop age ahina etu match laga bi olop dikhai dibi aro enika hoina moikhan aji laga final din final match laga bi apni khan ke update dibole nimite yate ahina ase. To itya moikhan dikha nisna itya Manipur aro Nagaland team kheli ase. Nagaland team tu white color laga lagai kena ase aro Manipur team tu etu blue shirt lagai kena itya bronze medal nimite itya moikhan etu ekta interesting game moikhan witness kuri ase. Itya etu olop piche te etu khotom hobole ase aro moikhan jana nisna etu medal tally laga update dibole koile to medal tally laga Nagaland pra first day, second day tu Nagaland pra etu top kurina thakise, kintu kali fourth day te etu Manipur pra top tally tu itya lead kuri kena ase. Taikhan 32 medal, gold medal jiti na ase. Nagaland second position te ahi ase. Nagaland tu itya 31 gold pai na ase aro third tu Assam, taikhan 29 golds pai kena ahi ase. To aji fifth day, aji final din te ase aro individual games aro group games laga milai kena kinika hobo, kun he this time etu top medal pabo, etu tu piche te he moikhan etu update lobo paribo. Kintu itya nimite moikhan alag alag games bi moikhan witness kuribo. Itya basketball kheli ase, etu piche te moikhan alag games laga bi apni khan update kuribo aro etu games khotom hoa piche te players khan logot bi moikhan ekta duita interaction kuribo. Ekta bhal khobor, Nagaland team nimite itya ekta medal aro add kuri kena ase. Itya basketball third position nimite kheli kena, age te kheli kena thaka tu itya Nagaland team pra bronze medal pai na ase aro moikhan yate players khan logot te bi interaction, taikhan laga experience hoile bi interaction kuri sabo. First of all, apni khan laga team ke sob manu ke congratulation. Final te punchibo para nai hoile bi at least bronze medal tu apni khan jitibo parise aji. To games tu, aji laga games tu kineka thakise? Aji la game tu, since we already played Manipur la against kheli dise na moikhan group stage te. So like olop familiar thakise moikhan karne bi, so moikhan adjust kurina bhal para adjust kurina ami khan aji bhal para khelibo parise. Okay, etu semi final aro aji third position laga games tu kineka thakise? Mane semi final laga pressure bishi thakise na, na aji laga pressure he bishi thakise? Manipur khan logote toh round te bi takhan ke log paise. Toh takhan la game play bi jani thakise olop solop toh. Toh semi he olop pressure thakise because Assam go gele toh takhan bi top team ekta ase North East te toh. Toh but hoi, semi he bishi pressure thakise. Overall ine apni khan etu group league kheli kena itya ahi kena apni khan bi ekta chances thakise na nai final tak punchibole, semi final te apni khan bhal kurise bole, nohole bi ekta chances this time final punchibole chances thakise na nai? Hoi, moikhan like moikhan look forward kuri thakise na final khelibole. Moikhan bi bishi confident ase na as sportsman, to moikhan bi taikhan ke paribo thakise. No doubt tahan bi bishi bhal team ase na, hoile bi ketiaba toh sports te din la opor te bi hoi jai na. To they were the better team that day. Ena kurina moikhan we ended up losing na. So big congratulations to them also. We thank God for this opportunity. Iman bhal kurise, court khan bi first synthetic para kheli ase, aro NBA ke bishi thanks di ase. And moikhan la coach Sir Zatua, tai ke bi bishi thanks. Tai bi family thake, hoile bi iman time di kena dise. And lastly, etu NBA ke bishi thanks dise. Apni bi olop add kuri dibo ase. Hoi, tai koa nishina, Nagaland Basketball Association ke bishi thanks. But just right before we came here, etu Chumoukedima nahi age de na, moikhan camp kurise. So etu time te bi moikhan la coach tu every day, every practice, ena practice ami miss nakura, tai bi moikhan ke bishi bhal para sai dise na. Ena kurina alag association khan bi moikhan ke bishi modot kurise na, basketball association, tahan ke bishi thanks. Aro Nagaland te moikhan ena court te khila bi moikhan karne toh first time ase na. Manu karne toh, hoi, tahan toh indoor court khan te kheli thakibo pare. Hoile bi Nagaland te toh ena moikhan etu court te khila bi moikhan karne toh bishi khushi kotha ase. Iman ase. Thank you so much for joining us. Thank you. Itu ase final, third position nimite final match, third position nimite khili kena itia Nagaland team bronze medal jiti na ase. Itu opor hoile bi mohan aji last din ase aro alag alag venue te hoile bi itia individual games hobi aro group games events khan bi itia kuri na ja ase aro mohan itia alag jaga te jai na itu games ki jai ase aro medal tally aro winners khan laga bi mohan update kuri kena itia mohan itu apni khan ke dikhai thakibo. Itia dusra venue te jai na apni khan ke dikhabo. Ahibi. Itia Hornbill TV khan NAP Training Center Chumukedima te aina ase aro itia ekta interesting game football group bronze medal nimite itia mohan ekta match witness kuri ase. Nagaland aro Arunachal Pradesh itia khili kena Nagaland 4 aro Arunachal 2. Almost time tu khotom hoi ase. 10 minutes e bachi na ase. To most likely mohan Nagaland team he itia jitibo nisna mohan dikhi pai ase. Age te itu basketball bronze medal tu mohan Nagaland pa jiti loise. To mohan jana nisna jua kali semi final football te Nagaland tu Manipur ke harise. Kintu basketball, aji basketball match te mohan Nagaland team pra Manipur team ke beat kuri kena basketball te bronze medal pai na ase. Aro itia mohan itia ongoing football match apni khan itia dikha nisna white tu Arunachal Pradesh ase aro mohan itu blue tu mohan Nagaland team khan ase. To itia score tu 4-2 jai ase aro most likely alop time piche te mohan itu football third match, bronze medal nimite itia tahan khili kena jai ase. To football te tu eku guarantee nai, anytime score bi dalibo paribo. Hoile bi itia ekta very competitive game mohan itia witness kuribo pari ase. Cameraman moi ke follow kuri na yate kunba manu yate audience khan logote bi mohan interaction kuribo. Age te moi ke bishi hala kuri thakise, to tahan bi aji confident ase na nai? Third match itu games witness kura laga tu kinika lagi ase, tahan logote bi ekta duita interaction kuri sabo. Yate sa hisab te football tu bishi bhal hobo nisna. Bacha time te bishi heading mari niki, itu karne olop taklu ase niki hoile bi. Anyway, aji mohan kali semi final tu harise hoile bi aji third, itu itia bronze medal nimite khila tu kinika, match tu kinika lagi ase? Bhale ase etia karne to. Bishi bhal para sai ase. Kola bi sob biya, kola bi sob biya hoise. Sai sai na. Thik ase, football bi bhal ase aro Bryan Adams nisna awaz bi ekdom husky ase tai. Aro yate kunba khan logote bi aro interaction kuri sabo. Yate sir logote bi ekta duita kinika lagi ase, match tu kinika jai ase aji, bronze karne ase hoile bi game sa hisab te bishi competitive nisna kinika ase? Bishi bhal ase mister. Nagaland to aji sobse bhal kheli ase aji. Kali to aji para bishi bhal kheli ase. Mohan itia apni khan itia spectators khan, audience khan ahina sa hisab te tu bronze medal nimite bi ekta support kuri kena bishi interesting pra sa laga mohan dikhi pai ase. Aro sabi to yate mohan mahila khan hoile bi, police khan hoile bi ahina ekta support kuri ase. Aro crowd khan to ekdum masti pra jai ase. Mohan aji fifth din, last din ase. Third North East Game aji pra khotom hobole ase aro etu closing ceremony tu 7 PM te hobole ase. Mohan Hornbill TV khan hoile bi etu laga program hoile bi mohan ke update kuri thakbo. Itia nimite tu archery aro belt wrestling bi etu dusra location te itia kheli kena jai ase. Cameraman tate phale focus kuri dibi aro ena piche te mohan itia players khan logote mohan interaction kuribo. So finally, whistle is up. Mohan itia bronze medal nimite Arunachal aro Nagaland khila tu itia time khotom hoi jaise. 4 by 2. Nagaland 4 score di na itia mohan itu Nagaland team khan bi bronze medal pai na ase. To first of all yate team captain bi ase. Congratulations. Hard luck, kali semi final te bi ekdum tough competition thaki na semi final te harise hoile bi aji bronze medal tu mohan pai loise. To aji laga match bi kinika thakise? Aji laga match mohan bi ekta objective tu thakise. We lost yesterday, so at least ahina bronze medal tu jitibo koina ekta tu objective tu thakise, tu parise. 4-0 leading thakise, but in the end quite nervy. Tahan aro duita mari dise, to battle tu thik ase thakise. Arunachal is a good side actually. Tahan bi Santosh Trophy final round khili na ahise, to good battle, intense battle thakise. Thank God we managed to pull off in the end. Very happy to get the bronze medal. Yeah. Acha, kali laga match aro aji laga match laga score saise koile aji he apni khan bishi dibo parise. To hoi, age te koa nisna Arunachal team bi bishi bhal thakise hoile bi kali laga match aro aji laga match strategy nohoile bi apni khan la team work tu kinaka thakise aji laga energy? See, mohan tu as a football, mohan tu football tu ina khila hoile, outside the field it's picture alag ase, scenario tu alag ase. Mohan tu practice kurile bi very limited. We get only maybe days he pai moikhan tu 4, 5 days. Meanwhile, Manipur khan tu sabi, they have been camping. Last year tahan la Santosh Trophy team tu tahan moikhan Noida te bi khilise. Tahan tu training te thakise September. So tahan tu ekta consistency maintain kuri kena ahise tahan tu. To final round bi khilise, the same squad. To tahan tu practice ekta manu tu consistency rakhe. Moikhan tu ena ekbar khilibo, jama kurina khilibo, thar, aru ena bahar ulai jai. To ena karne moikhan tu manu ke khilibole digdar hoi jai. Kali Manipur khan tu, Manipur is actually a good side. Manipur, why? There are many players who plays in ISL, I-League, national teams also. Hoile, but there are still people, tahan tu, there are still players who plays good professional league. Moikhan tu, we don't have that standard yet. But comparatively, moikhan khila tu, tahan lo khila tu, moikhan bi khilibo koina moikhan la nijor experience te kina khilibo lage. Moikhan bi ena takot dise khilibole tahan lo goal line tu hoi, score line tu saise koile tu 2-1 thakise. I think we deserve a draw at least. Kali bi match saise koile tu. Hoi, tahan tu superior thakise moikhan ke bi. Hoile bi moikhan bi, if we look at our chances, moikhan la chances bole thakise koile tu moikhan bi 2-2 draw tu ene pabo thake la thakise. Aru aji tu Arunachal logote khila tu, moikhan tu moikhan la chance pa khan tu sob convert kuri dise. Aru moikhan te sloppy thakise, in the end we gave them two easy goals. So yeah, in the end we are very happy that we got a bronze medal. Thank you so much and congratulations. Thank you, thank you. Itu ase bronze medal nimite aji basketball aro football te moikhan Nagaland team pra itu basketball te bi jitise aro itya football te hoile bi bronze medal Nagaland jitina ase. Itya ongoing venue te khili thaka tu archery aro belt wrestling jai ase. To itu tu alop evening phale tahan itu khotom hobo, itu nimite alag events khan la hoile bi itu ja piche te moikhan aro update kuribo. Itya nimite Nagaland he itu group event basketball aro football jiti kena ase. Piche te closing ceremony bi 7 PM te hobo aro itu bi moikhan apni khan ke update kuribo. Itya nimite imane ase, moi Adonai Re, with camera person Johnson for Hornbill TV, Chumukedima.